Ke na mi ke nɔvi vevi nukpɔlawo, eyi ade gama esu be egbe ŋkekea nye nyadzɔdzɔ mi eƒoƒu le dukɔ kple xexeame godo naga aɖo mia gbɔ le Avenor TV nukpɔmɔ dzi. Ne kpɔm ko yɔm be tsi dzɔm Happy Dara. Meŋgɔdoge kple dukɔ me godo nyadzɔdzɔ hekpe ɖe míaƒe amuganuto me nyadzɔdzɔwo ŋuti. Nenema ke Sedem Timothy Hamilton ava kple míaƒe gbeta nyadzɔdzɔ hekpe ɖe modzakaɖenyawo ŋuti. Miwɔ ɖeka kple mi le Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Ate ŋu age ɖe mía dzi le www.avenortv.com. Ne míege ɖe tanyawo ƒe akpa dzi le dukɔme nyadzɔdzɔwo gomea, amemadawo le sewɔtakpeƒe amewo de dzesi be yewoatsi zãmadɔlɔ̃e va se ɖe eyime ke dɔnɔla alo dɔwɔla yi ke kpɔ Bank of Ghana dɔwɔnyawo gbɔ na aɖe asi le dɔ ŋuti. Ne míaƒu du hege ɖe míaƒe gbetanyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzi míaƒu du ge ɖe Korea dukɔa me, wode dzesie be wo edze dɔ gɔme alo asisiwo ku ŋkɔ ɖe gbeta dukɔwo me tso eyime ke COVID-19 age ɖe dukɔwo me koa, womegawɔe kpɔ fifia hafi woga edze egɔmee nye yi. Nenema kee ne míeva míaƒe modzakaɖenyawo gbɔ, Mark Brown egbɔgblɔm be nyateƒee wònye be yewɔna vi ne yesrɔ̃ zi geɖe eye yebɔbɔ ye ɖokui nɛ gakea, yemevɔ̃na be nenye be wò nu gbegblẽa ya agblɔe nɛ o. Heya kple bubue míƒo ƒu wò mía gbɔ ɖo ge le egbetɔ me. Azɔ míage ɖe nyadzɔdzɔ ŋutɔ gbɔ. Dziɖuɖu de ɖoɖo tome be yeaxe efe alo ega tɔxɛ yi ke nye coupon yi ke wo egblẽ alo yi me ke wode asi le Domestic Debt Exchange ɖoɖo yi ke nye ɖoɖo tɔxɛ ɖe yi ke dziɖuɖu de tome le ƒe 2020 me va yi hena ega dodo le dumeviwo gbɔ alo do ega yiwo ke dumeviwo dzra ɖo ɖe gadzraɖoƒewo kple dɔwɔƒe vovovowo ƒe ga hekɔkɔ exe fe aɖewo etua gbo ɖo be agbo aɖewo naʋu na yewo kple mɔnukpɔkpɔ nasu yewo si be yewoagagbɔ ado ga ɖewoa, nenem ƒe ega yiwo ke wòdoa eyi ade be woaxe gbãtɔtɔ eyata dziɖuɖu dze ɖoɖowo gɔme be yeaxe nenem ƒe efe yawo. Wo ede dzesie be eyime ke dziɖuɖu ede ɖoɖo ya tomea, eɖe eme be ga yiwo katã ke yedo le dumeviwo gbɔa, nenye be yebe yeaxea, yexe ge vivivi ʋu kekeake hafi ava xi vɔ. Eyata eyime ke yewodo ŋugbea le ƒe 2020 me va yia, fifia ɣeyiɣia de be yewoaxe ga ƒe akpa gbãtɔ na ame yiwo ke gbɔ yewodo ga le alo dɔwɔƒe yiwo ke ƒe ga le yewo gbɔ yewohedoa yewoaxi. Ke dudɔwɔƒe yi ke kpɔ ganyawo dzie le ŋgɔ ne nenem ƒe ɖoɖo ya katã ye wode dzesie be ega yi ke edze be yewoaxe fia le akpa gbãtɔ xexe dzia, eƒe home yi Ghana cedi biliɔn 2 kple 4 sɔŋ ye nye ga yi ke xe ge yewole. Ale be viɖe yi ke edze dzi yewohe xe ge nye mama ɖe alafa dzi 5 sɔŋ ye nye ga yi ke xe ge yewole ɖe edzi. Ke enye nane yi ke ŋugbedodo blibo wònye be yewoawɔ ɖe edzi ta eyime ke ɣeyiɣia dea, ega li o meli o, ehiã be yewoadze gbagba atɔ fɔ kple to axi ta yewo ɖoɖo ɖe sia ɖe wɔm, gbagba ɖe sia ɖe dzem be eyime ke ɣeyiɣia dea, yewoaxe nenem ƒe fea kple susu be xe yi ke gagbɔna yewoawɔ ɖoɖo gobi tso eŋuti. Ke le nenem ƒe gbeƒã ya ɖeɖea, dumeviwo kpɔe de dzesi be anye nane yi ke yewomexɔe se be dziɖuɖu axe viɖe ma ke nye mama na alafa dzi 5 ma exe ge ɖe edzi o elabe viɖe yi ke dumeviwo kpɔna ɖe ga dzi alo ga yiwo katã ke le dziɖuɖu gbɔ hafi dziɖuɖu hedoa viɖe yi ke dumeviwo ke ƒe ga wònye wokpɔna ɖe edzia, esugbɔ wu nenem ƒe mama la dzi 5 ma. Gakea dziɖuɖu ƒe ɣemaɣi yi ke wɔm wòle fia dzesi demee be ŋutete blibo aɖeke mele eŋu yi ke wòte nenem ƒe ega ya xe ge o. Gake le xe yawo katã mea, dudɔnɔla yi ke kpɔ ganyawo dzi ade dzesie be ɖoɖoe wònye yewode tome eye yewoɖoe kplikpaa abe ŋugbedodo ene ta ehiã be yewoaxi susu ma ta yewo gbagba ɖesiaɖe dze be yewoaxe gbãtɔtɔ ya eye yewoagawɔ ɖoɖo ɖe mamlɛa ŋuti kple susu be amesiame nakpɔe axɔe ade eme be nenem ƒe debt exchange ɖoɖo ya enye ɖoɖo yi ke va ye wòdze atsyɔ nenema ke wòke li ge hã awɔe be dukɔ nakpɔ ŋgɔgbedede abe aleke wònye taɖodzinu le yewo si hafi yewoƒo yewo ɖokuiwo ɖe eme ene eyata vɔvɔ̃ aɖeke meli o yewo katã xe ge ale be edzi nadzo dukɔmeviwo. Ne míaƒu du ge ɖe Western North nutoa me, míege ɖe Bia West, wo ede dzesie be dzɔgbevɔ̃enya aɖe dzɔ le afi ma yi me aƒetɔ aɖe eɖe yi ɖe. Ame aƒetɔ aɖe dzi he ese ta le eŋuti heda ɖi kpo. Le nyanu aɖe ŋkɔ be Aƒetɔ Yawo Toro yi ke xɔ ƒe 40a enye ame aɖe yi ke nye agbledzikpɔla na Aƒetɔ Kwesi Anto yi ke exɔ ƒe 70. Ale be Kwesi Antoa mele edu yi me ke Aƒetɔ Yawo Toro le o. Nenem ƒe du yi me ke woame evea wole alo Yawo Toro la, woyɔna dua be Yawo Anani nye du yi me ke wò ele. Ale be le nenem ƒe edu ya mea, Aƒetɔ Kwesi Anto eko ede agble ye wòkɔ Yawo Toro da ɖe agblea dzi abe agbledzikpɔla ene wòanɔ agblea dzi kpɔm na ye. Ke eyime ke wòva agblea dzi be yeava kpɔ ɖa be leke koŋue agblemenukuwo kɔ dɔ wɔmea, eye wòva va kpɔe de dzesi be beléle tɔxɛ aɖeke me agblea si sum o. Egbe lé nukuwo le agblea me nenema ke alée ko dze be woalé be ne agblea. Wome beléle aɖeke tsɔm nɛ nenema o. Agblea katã to fu hetso fu ɖe ta. Me ese vivi alo kpɔ dzidzɔ ɖe nenem ƒe nɔnɔme ya ŋu o ta eƒo nu dɔmedzoetɔe be mehiã be ame yi ke yeda ɖe agblea dzi be wòanɔ agblea dzi kpɔma naɖe afɔ ya ɖe ye ŋuti yi ke nusianu yi ke wòhiã be yeawɔ abe agbletɔ enea, yewɔ nu gake ame yi ke agblea dzi kpɔma ya naɖe asi edɔ ŋuti enuwo katã na ahagblẽ alea o. Ke Aƒetɔ Yao Toro se veve le Kwesi Anto yi ke nye eƒe agbletɔ ƒe nya yi ke wògblɔ ŋuti. Vevelia gayi dzi be Aƒetɔ Kwesi Anto hã ede dzesie be Yao Toroa eye yeƒe vi yi ke nye nyɔnuvi ƒe 90 vi yome tsim be yeado gbɔ le kɔƒea me yi ke nye nane yi ke yeme asi dam ɖe edzi o ta. Heyiwo katã kpe ɖe eŋuti wɔe be eƒe dzi ho wòdo dɔmedzoe vevi ɖe aleke gbegbe kɔa enya yiwo katã ke dze si ŋua eɖi gblɔ. Ale be tso to he nenem ƒe vevesese ya mea, Yao Toro ekɔ yi ga ko he ese ta ŋuti zi ɖeka alo dɛ ɖe kɔ dzi nɛ ko eta he ge dze anyigba zi ɖeka yi ke meʋli be ao hã hafi etrɔ megbe o. Enye nane yi ke dume wɔ mo ya ne ŋutɔmetɔwo kple dumeviwo katã ke ekpɔ nenem ƒe nua teƒe. Ke le Assemblyman nenem ƒe ametsia ŋutɔ yi ke nye Nafana ametsia ŋutɔa yi ke nye Aƒetɔ Augustine Bediako ƒe nyanua, eɖe eme be eyime ke aƒetɔe ɖe nenem ƒe afɔ vlo ya vɔ koa, ede afɔ du me hesi dzo. Gake dzɔgbenyuitɔe, nutoametɔwo wodze gbagba eke du, dzi, du ɖime kpli ehedzi ʋu kekeake va ke ɖe eŋuti ye wo exi va de asi na kpovitɔwo yi ke wòle kpovitɔwo ƒe asi me. Ke wokɔ ameyinugbea ƒe ŋutilã heda ɖe kpefafa dzi yi ke kpovitɔwo ge ɖe nya me fia be yewoadze gbagba awɔ nya ya me dɔ be nusianu me nakɔ. Eya me ɖewo naza bum be ɖewomahi ya wòtso ɖoa ɖewo wo nane yi ke wòkpɔe be aƒetɔ ya eye gɔme ɖe ge eye te wò ɖe nenem ƒe afɔ ya ɖa elabe le nyateƒe mea agblea hã me beléle tɔxɛ aɖeke tsɔm ne agblea o. Nenema kee ame aɖe ŋutɔe da agble le eƒe anyigba dzi hekɔ wò da ɖe edziea? Nenye be nèwɔ nu gbegblẽ ya amea gblɔe ɖo hiã be nàbɔbɔ ɖokuiwò. Gake nu yiwo katã va dzɔ, efia be nane eme mekɔkɔm o, eya ta hiã be kpovitɔwo nado afɔ nenem ƒe nya ya aɖe nyateƒea ɖe ego. Aƒetɔ Mahama Ayariga nye sewɔƒemeyila na Bawku Central ɖi gblɔ be yewo abe ame madehawo le sewɔtakpeƒea me enea, yewo atsi zãdomadɔlɔ̃e anɔ ke dzi va se ɖe eyime ke dɔmegã na Bank of Ghana alo Ghana Gadzraɖoƒe gã na aɖe asi le edɔ ŋuti hafi ko yewoƒe dziwo na adze eme. Ede dzesie be ehiã blibo be yewo awɔ numekuku blibo ku ɖe ega yi ke woɖe hena nenem ƒe dɔwɔƒe yeye tutu yi ke ƒe home nye dɔla miliɔn 250 sɔŋ. Yewo aku keme ne nenem ƒe ga ya akpɔ nu yi ke tutu ega ya wɔwɔ ma alo afi yi ke tutu ega ya tso. Elabe Bank of Ghana dɔmegã yi ke nye Ɖɔkta Edison ƒe nuiƒo yi ke wòva ƒo etso Adzoɖagbe va yia, enye nuƒo aɖe yi ke ɖeko va sisi dzi na yewo ko. Nuƒoa menye nuƒo aɖeke yi ke ahe dzidzeme aɖeke akɔkɔ vɛ na yewo loo alo ade bubu ame ŋuti teti o. Enye nane yi ke eto dzi na yewo yi ke yewogatsi tsitre fia vevie be ehiã vevie be yewoaku nu me elabe yewoƒe ŋku biã azɔ. Nenye be eyime ko yewo etso enu ƒom ŋu kekeake ye wòva eɖe nya ɖe gblɔ yewoƒe dzi faa, yewomagatso ɖe eŋuti alea o. Gake nya yi ke wòva gblɔ fia kɔtɔe ko be me enu dem eme nɛ o alo nya yi ke gblɔm yewole kura ƒu hã metso ɖeke le eme o eyata hiã be yewoaɖe afɔ yi ke dze be yewoaɖe. Eyata yewotsotso ge vevie kple susu be yewoawɔ numekuku blibo. Míaƒe nukpɔlawo eme kɔ be Ɖɔkta Addison yi ke nye dɔmegã na Bank of Ghana alo Ghana Gadzrawɔƒe Gã, NDC dunyahehamenɔla vevietɔ yiwo ke le sewɔtakpeƒea me, wobe eya kple eƒe kpeɖeŋutɔwo no da dɔwɔnuwo ɖe anyi alo no ɖe asi le edɔ ŋuti elabe ale wo dɔ wɔmee medzi dzem na yewo o. Ale yi ke wo etso ga aɖewo le ƒe 2021 kple ƒe 2020 me hekɔkɔ de dziɖuɖu ƒe dɔwɔme yi ke nenem ƒe ga nu ya enye. Me wotu ga ɖe madzemadze dzi ke mele eteƒe o. Nenema kee woɖu agba hã le go aɖe me ke wogava ka ga be yewoxɔ tum le amewo ƒe manyamanya me enye nane yi ke yewome exɔe se alo yewexɔe se be me yewo dzi de ge le go aɖeke me o ta ne da eƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi. Ale be le nenem ƒe nuyawo katã me ame sia ame nu ƒom etsɔ yi ke eva yi nye adzoɖa ƒe dzinɔamemile ƒe nukeke 29 gbea. Eme kɔ be Ɖɔkta Addison do go va gblɔ be nyateƒee wònye be yewoƒe ɖoɖo yiwo katã ke yewowɔa ele eteƒe, yewometsi tsitre ɖe se aɖeke dzi loo alo da le se aɖeke dzi o, susu ma ta edɔ ko wɔmee yewole. Ke ku ɖe xeya ŋua, ame madehawo le sewɔtakpeƒea me ŋlɔ agbalẽ na kpovitɔwo be le ƒedzinu asiekɛa ƒe nukeke atɔ yi ke gbɔna gbea, yewo awɔ dodo ɖe ablɔ dzi ahakɔ aɖe Ɖɔkta Addison ƒe kple eƒe kpeɖeŋutɔ ɖa le alo axo dɔ le wo si elabe yewonya wonye ame yiwo ke yewokpɔe de dzesi be me edɔ wɔ ge wòadze edzi na yewo o. Ke le nene ƒe agbalẽa ŋɔŋlɔ mea, kpovitɔwo hã woxɔ agbalẽ atuu ye wo egaŋlɔe heɖo ɖa na wo be nyateƒee wònye agbalẽa ka yewo si edzo dzi na yewo gakea yewodzi be yewoado go woawo kple yewoaɖe nu me alo ade ŋugble ku ɖe nenem ƒe boblododo ya ŋuti. Nenye be wodzidze ge hã, yewoate ŋu aɖe afɔ yiwo ke yewoate ŋu aɖe kple susu be dzɔgbevɔ̃e loo alo nu bubu aɖeke magadzɔ to nenem ƒe boblododo ya wɔwɔ me o. NPP dunyaha ƒe senyalawo dometɔ ɖeka yi ke nye Aƒetɔ Maurice Ampaw ɖi gblɔ na NPP dunyahehea be le ɣeyiɣi vevi ya me yi ke Cecilia Dapaah yi ke nye dudɔnɔla xoxo yi ke kpɔa dzadzɛnyenyawo dzi le dukɔ mea ele xaxa blibo me, ehiã be NPP dunyaheha na ade megbe nɛ sesĩe le ɣeyiɣi ya me aha ano megbe nɛ goŋgoŋ fi ɖe sia ɖe wòyi ma wòakplɔe akɔkɔ yi ale be wòakpe ɖe eŋuti be wòado go le nenem ƒe kuxi ya me. Enye nane yi ke nenye be woɖe yi ɖeka da ɖe aga, wometsi yome alo ekpe ɖe eŋuti le go aɖeke me be wòdo le nya gã yi ke le edzi me oa, etsɔ ma nu yi ke tutu he go gbɔna vɛa, wo katã wo ekpɔ ge. Eya ta ehiã vevie be woada megbe nɛ. Eyi dzi gblɔ be, Ehiã be woasrɔ̃ nu le NDC dunyaheha gbɔ elabe eyime ke Bubutɔ James Dzasi enɔ xaxa mea, NDC dunyaheha megblẽe ɖi o. Wo katã woda megbe nɛ aleke dze. Nenema kee wotɔ yiwo katã ke le sewɔtakpeƒea me hã. Gbawo tso gbe wole eyome yim gbɔgbɔm. Nenye ʋɔnue wòyina hã, wogblẽ ʋɔnudɔwo ɖi hekplɔe ɖo yiyim. Nenema kee wodze gbagba to mɔ ɖesiaɖe dzi be wògagbugbɔ trɔ gbɔ va sewɔtakpeƒea me. Nenemae ame nɔna ame dome wokuna eŋutie nye ma. Eyata eyime ke wòdzɔ ɖe Aƒenɔ Cecilia Dapaah dzi fia me megawɔ na NPP dunyaheha be menye yewowo dzi wòdzɔ ɖo o. Ehiã be woade megbe nɛ blibotɔe kple susu be wòado le nya ya me. Nenye be womede megbe nɛ wogblẽ yi ɖeka ɖe anyia, etsɔ nyitsɔ emetsonuwo katã egbɔna wo ka ge yi ke woakpe fu ato eme. Eɖe nya yiwo katã gblɔ ku ɖe Aƒenɔ Cecilia Dapaah ƒe kuxɛ yi ke le edzi me ke wòde dzesie be wofi eƒe ga alo ye gbɔviwo fi eƒe ga home gbogbo aɖe yi ke nenem ƒe nya eli fia yi me ke wo numekuku wɔm ku ɖe eŋuti. To xema dzia, eda eƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi abe dudɔnɔlae kpɔ etsi kple dzadzɛnyenyewo dzi le dukɔ me ene. Nenema ke woɖo asi eƒe gakotokuvi aɖewo alo gakevi aɖewo hã dzi be magazãe va se ɖe eyime ke wowɔ numekukuwo vɔ. Nenye be wo eɖe mɔ nɛ be wòazãe alo wòayi ɖe ezazã dzia hafi ko wòate ŋu ayi ɖe ezazã dzi, ale be enya etso fu ɖe ta hoe ke wo numekuku blibo wɔm ku ɖe eŋuti. Elabe ku ɖe heya ŋutia, Aƒetɔ Maurice Ampaw gbɔgblɔm be ehiã be NPP dunyaheha na ade megbe nɛ ne menyo oa, etsɔ nyitsɔ emetsonua ava lɔ wo abe tukpe ko ene. CTAC yi ke nye nufialawo nɔƒe alo nufiala yiwo ke le nufialawo heƒe ƒe sukuwo me woƒe habɔbɔ wo edzesi demee fia be edɔ megbe dudɔnɔla yi ke ekpɔ agbalẽsrɔ̃nyawo dzi loo alo dudɔwɔƒe yi ke kpɔ agbalẽsrɔ̃nyawo dzi be woazi yewoƒe fetu dzi le dzinu ya me be yewoda yewoƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi ta woazi nenem ƒe ga dzi na yewoa, edɔ megbe wo nenema ke ese hã me eɖe mɔ o elabe nusianu yi ke wɔmee yewole ele ɖoɖo me na dziɖuɖu nenema kee wonya nu tso eŋuti menye ɖeko yewotso bebi me ko eva nenem ƒe nu yewo wɔm o. Eyata edɔ ɖeke megbe wo be woazi yewoƒe gawo dzi be yewomexe ge na yewo xemea mele eteƒe o. Woɖe nya ya ɖe go eyime ke wode dzesie be Ghana Tertiary Education alo Ghana Tertiary Teachers Education Union wo wo ewɔ alo enɔ dudɔwɔla yi ke srɔ̃ dudɔnɔƒe yi ke kpɔ agbalẽsrɔ̃nyawo dzi teƒe eheŋlɔ agbalẽ ɖo na gadzraɖoƒe yiwo katã ke xena fe na dɔwɔlawo le dukɔ ya me be womagaxe nenem ƒe CTAC tɔwo ƒe ga na wo le dzinu ya me o elabe wo dodo ɖe ablɔdzi wɔm loo alo woda woƒe dɔwɔnuwo ɖe anyi eyata fetu meli na wo le dzinu ya me o. Ku ɖe heya ŋuti wo be nusianu yi ke wɔmee yewolea, Menye ɖeko yewo tso ko wɔm o, ele ɖoɖo nyuitɔ ŋu. Menye bebime ŋu wònye wɔm yewo le o. Susu ma ta ehiã be woaxe yewoƒe efe na yewo. Xeyi ke gawue nye be yewodo go dɔwɔƒe yi ke exea fe na dziɖuɖudɔwɔlawo le dukɔ mea. Yewodo go nenem ƒe dɔwɔƒe ya yi ke wòbiabia tso dziɖuɖu gbɔ be wòase yewoƒe hiahiãwo eye wòawɔ ɖe edzi na yewo. Nenema kee yewo ŋutɔ yewo gbagba ɖe sia ɖe dzem be yewoado go dudɔnɔla yi ke kpɔ agbalẽsrɔ̃nyawo dzi yi ke nye bubutɔ Yaw Edutum be yewoaƒo nu kplii ɖekaɖeka gake yewoƒe asi mate ŋu akam haɖeke o. Gake nenye be yewoƒe asi kea, yewogage ge ɖe edzi abia nu ɖeka eve me tso egbɔ. Eya ta se aɖeke meɖe mɔ be woazi yewoƒe gawo dzi yi ke womaxee na yewoa. Nenem ƒe nua, nenye be wowɔe koa, woda le ese dzi elabe yewonaa toklãwo zi geɖe hafi dze yewoƒe bubludodowɔna yiwo katã gɔme. Míaƒe nukpɔlawo eya me kɔ wu míaƒe dukɔme godoo nyadzɔdzɔwo ŋu na mí. Megbɔna fifi lae mía atrɔ age ɖe eme kple míaƒe amuganutome nyadzɔdzɔwo. Nukpɔlawo be mage ɖe eme na mi kple amuganutome nyadzɔdzɔ ɖekae le mía sia. Ne míege ɖe Akatsi anyiehe nutoa me heɖo ta Agɔɖoe le Tɔve Ametsia nutoa mea, wo ede dzesie be yewoƒe mɔwo mele ɖeke me o, emɔ mele yewo ŋuti o elabe Agɔɖoe dua enye du aɖe yi ke le etɔ domi. Fi sia fi ke yewoatoa etɔ ƒo xlã yewo eyata hafi yewoazo mɔ age ɖe du ɖe mea, ehiã be yewoatso tɔ. Gakea, nenye be dziɖuɖu ge ɖe eme nɛ, woate ŋu ado mɔ na yewo ke agbasasra blibo nanɔ edzi ke yewoazo edzi, yewomazo tsi me o, ke boŋua, anye nane ke ade yewo dzi. Gake ɖe mɔwo ƒe manyomanyo gbawo tso gbe, emɔ mele ɖeke me o ta, enye nane ke ehe fukpekpe blibo ko va yewo dzi, yewoƒe agblemenukuwo hã mete ŋu gena ɖe asi me o, nenema kee nye yewoƒe nusianu yi ke yewowɔna abe agbedɔwo enea, megate ŋu afɔ tsɔm o. Ke nublanuitɔe nye be, nenye be ame aɖe bu ta le yewoƒe aƒe me alo agɔɖedua mea, mɔ yi ke dzi wotona hafi akɔe da ɖe kpefafa dzia, enye nublanuinya gã aɖe. Dzɔgbevɔ̃etɔe kple dzɔgbenyuitɔe le ŋdi ya ƒe akpa dzia, ame aɖe gabu ta le agɔɖoedua me. Ke mɔ yi ke dzi woato hafi akɔe kɔ vae da ɖe kpefafa dzi awɔ ɖoɖo ɖe edzadzraɖo ɖe eŋutia, enye ta nɛ glaxa. Mía akpɔ ale yi ke tututu wɔna nɔ ŋdi ya le agɔɖoe eyime ke ame aɖe bu ta le agɔɖoedua me. Mɔ yi ke dzi woto ŋu kekeake hafi eva kɔe wòɖo kpefafa dzia, mía akpɔ nenem ƒe nɔnɔmetata ya. Egadzɔ lo, bɔɖea, egadzɔ. Ɛ, ne dzɔ ɖe mía dzi alea ko míkpe afia amegbetɔ kuku ye ma wokɔ ɖe ta. Wobli ɖe nu dzi, gaʋɔ dzi hafi kɔ yi mee. Efu ya kpe mí le tso gɔɖea tso ƒe ɖe ƒe ya ke medzudzɔna o. Ye ya lo, ye nyia, ye gɔɖe, gɔɖea. Míafo ɖeka. Ame aɖewo fo, ame aɖewo tɔ ɖia, ame aɖewo nui nɛ ƒetanyigba megava le anyi o. Eya efi ya agbetɔwo kpena le gɔ ɖe nyi alo míkɔe ke na ɖe mɔtsia. Míkɔe ke na ɖe mɔtsia nyia. Xexemetɔwo katã mianɔ kpɔm. Ale amegbetɔ fu kpem alo gbetɔ ƒe fukpekpe. Mizɔ gala ʋuu hafi ava tso bridzi. Eŋua le tɔgodo mia dzɔm hafi miakɔ ama ade eme hafi akɔ yi ɖe mɔtsi. Gbɔgbɔ yi ne be migbɔ ne mɔ galala hã alea kee wòganɔ ge ya hafi miakɔ ama ava yi ɖe dua me ava ɖi. Efu ya kpem mile gɔ ɖe nyi alo efu ya ke kpem mile le gɔ ɖea. Eya emɔtɔwo katã mi minɔ kpɔm lo miakpɔ amegbetɔ nɔ fi ya kpem vɔ mia pɛtɛ Ghana ko mi le. Akatsi South ya ŋu ya dzɔdzɔm le. Akatsi South tɔve Electria area Agɔɖe ye nye. Mi va ɖo fia fi mi de ge fi mi gbɔna ma de ge ʋua le nye fia ke kpem gɔɖe ya. Eya kpɔm mi le. Nye. Va ɖo ʋua gbɔ. Zɔ le mi zɔ keke fia fi mi va ɖo ʋua gbɔ ya. Yes. Oh, ʋuʋu asi nya. ɖe kokplaba kokplaba. Miko meko ta de megbe. Awo ye ma. Ala ko ye. No yi ko oza. Awo da bo hemi ale no ko. Awo awo. Eto fi eto he. Lega yi lega yi. Akpe vɔ ɖe ya. Akpe ne nukpɔlawo. Akpe ne mi kaka. Míaƒe nukpɔlawoe nye ma ale be agɔɖoe ele avi dzi elabe wode dzesi be ɖe ale yi ke mɔ meli o ta yewo ame yiwo katã le gbedzi hã nenye be yewo gbɔ ƒle ʋugbea ehiã be yewo a park eʋua ɖe eʋu mɔgato hafi azɔ etsia me tsafutsafua ahayi aƒea me. Ne ŋke yewoagazɔ ava nɔ anyi ɖe ʋua me ʋu ne zã do yewoagatrɔ yi. Nenema kee ne ame bu ta abe ale yi ke miekpɔe enea, womega ame blam ɖe atsi dzi fia o gakea ɖe ale yi ke ʋu mete ŋu aƒea me yi go ta ehiã be yewoada ʋua ɖe mɔto ava yi bla amea ɖe atsi dzi akɔ ɖe ta ʋu keke ava kɔ ɖo mɔto hafi yewoakɔe kɔ ade ʋua ko ye. Xeya katã ewɔ ge be nenye be dɔ ɖee amea lé ye wòzu be ame ate ŋu axɔe le eŋuti hã, dɔlélea kaka ge to nenem ƒe wɔna ya katã me. Eya ta kpeɖeŋutɔwo no nya ƒã ne yewo woakpe ɖe yewo ŋuti ado mɔ na yewo be yewo hã emɔ nasu yewo si eŋu nate ŋu age ɖe yewoƒe aƒewo me. Akpe míaƒe nukpɔlawo, afia mese míaƒe amugãnutome nyadzɔdzɔwo ɖo na mi. Akpe be miwɔ ɖeka kpli mi. Yɔm be Dzidzɔm Happy Dara. Mígbɔna fifi lae be míaƒe nyadzɔdzɔ mamlɛawo na aɖo mia gbɔ. Mixɔ agbe fi nyi bɔkɔ nukpɔla veviwo mi kplɔ mi mia age ɖe gbeta nyadzɔdzɔ ɖeka va ɖe yiwo ke ne fɔfɔm ɖe tea. Miahi akɔvi na mi ke gbã mina mialé ŋku ɖe ta nyawo ŋuti. Emɔ me ʋu azɔ le eme ke ne yi ɖe North Korea fia, fifia woƒe yameʋuwo wote adzo yi ke ayi ɖe gbeta dukɔ bubu aɖewo me le Covida megbe azɔ. Nenema ke ne mi yi ɖe US dukɔ ma, dukɔkplɔla xoxo ne United States of America, bubutɔ Donald Trump, atsitɔ me nya ɖeka va ɖo fia be ye mɔ kpɔm be yeawo ɖe agbe yi ke ne gbɔna woa atrɔ yi ke aga akpe ye hene ŋumetete ɖeka eve aɖewo tso ʋɔnu gbɔ ɖe nya ɖe yiwo ke efɔfɔm ɖe te ta. Eya kple bubu geɖewo yi ke me ƒoƒui eko mia gbɔ ɖo ge le madzidzi me. Ŋkɔ nye nye Sedem Timothy Hamilton. Azɔ mi ge ɖe nyadzɔdzɔwo me na mi tsitotsito. Coronavirus dɔléle yi ke ko edze.